Sì, sì, ma anche noi abbiamo studiato Oui, mais i punti je le deboli sais, del Paris perché mais abbiamo nous, fatto nous 5 aussi, on gol e étudie quindi credo che anche les noi points faibles de Paris parce qu'on a abbiamo marqué 5 trovato i buts. punti deboli loro. Donc, je pense que Sicuramente nous aussi, on a dobbiamo su trouver migliorare, les failles. sicuro. Évidemment, on doit progresser, ça c'est sûr. Dà fastidio prendere quei gol perché sono situazioni C'est gênant de prendre semplici ces dove buts noi non parce que abbiamo c'est des fatto quello che situations avremmo simples dovuto. où Se mi nous n'avons spiego. pas fait ce qu'on devait faire. Perché il gol lo puoi prendere anche se fai tutto alla Parce que lettera, prendre tutto un but, esattamente quello che tu devi peux toujours fare prendre un perché c'è but, même si tu l'attaccante, fais tout c'è exactement à la lettre, tu l'imprevedibilità suis à la lettre ce que tu devais faire, dell'avversario, parce que ci sono il y a la situazioni qualité che de cambiano l'adversaire, sempre e non il y a puoi des situations qui allenarle changent tutte, toujours et on ne peut pas però s'entraîner dobbiamo pour far chaque quello. situation. Mais A on doit Rennes continuer à s'entraîner. À Rennes, abbiamo fatto due errori, voglio così, on non a parliamo di fait calcio, se no parliamo deux di erreurs Rabiot, di mercato, di parce tutte que j'aime ste bien cose. parler de Parliamo foot di justement, calcio. parce que sinon on parle A de Rennes il Rabiot, gol du mercato, d'autres choses. Donc parlons eh, foot. Le but de Rennes, c'era Merlin senza davanti nessun Merlin avversario e n'avait lì personne gli devant errori sono lui stati sans aucun due. Il primo adversaire. non Et il y a eu abbassare di deux erreurs. 5-10 metri la linea Le premier, ne e pas il secondo, reculer de 5-10 mètres la ligne quello che ha fatto défensive. gol partiva alle spalle di Balerdi. Et la Il deuxième erreur, giocatore che c'était aveva la celui qui a marqué le but, responsabilità di il est seguire parti il dans taglio le dos de era Balerdi. Et donc, il fallait couper. Ulisse Garcia, senza dare Ulysse responsabilità e Garcia, colpe a Ulisse sans Garcia. lui donner de Quindi la prima responsabilité ou de faute. 5-10 metri Donc, un po' più la indietro, première, c'est les 5-10 mètres où come on devait tutto faire l'altezza di descendre le linea. bloc, E il comme secondo, il toute la giocatore in ligne. mezzo Et la deuxième tra erreur, c'est Balerdi le joueur au e Ulisse milieu Garcia entre doveva Balerdi et essere preso Ulysse da Garcia Garcia, perché Balerdi devait être pris guardava la par palla, non Garcia. sapeva Parce dove era que l'avversario. Balerdi regardait la balle et il ne Il savait gol pas ce qu'il y avait dans son dos. con il Paris, il secondo invece, Le but contre Paris, le deuxième. nel primo manca un raddoppio di un centrocampista quando che Donc Ball punta UEA, là, on a une là ci erreur deve parce andare qu'il un y a une erreur de raddoppio, l'abbiamo marquage visto au lunedì milieu de terrain. Un questa des azione milieux doit redoubler e nel cross avec le precedente défenseur. Et sur le centre Relay précédent, si chiama? CJ era un po' troppo avanti dal primo palo. Nel secondo gol CJ, il était invece un petit peu trop la en linea non avance sur le era premier poteau. Mais sur le allineata deuxième but, tutta la uguale ligne perché n'était pas Balerdi era più bien alignée. indietro di Balerdi était un petit Relay peu en e di arrière Murillo e l'altezza par in quel rapport caso à la Murillo decide et la Alei. comanda Balerdi, quindi gli Et altri là, due dans stavano ce moment-là, c'est sbagliando Balerdi e poi il qui commande taglio la ligne défensive. di Donc, c'est les Simone deux autres doveva qui essere sont trompés. preso Et encore une da fois, Murillo, la ma course qui a se été faite, Relay Murillo e devait Murillo suivre fossero stati in le linea joueur qui courait. con Mais Balerdi si tout le monde était en sarebbe ligne andato in avec fuorigioco. Balerdi, Noi non giochiamo il per y aurait mandare eu in hors-jeu. fuorigioco Donc nous, on l'avversario, joue pas pour que giochiamo l'adversaire per soit en togliere lo hors-jeu, spazio tra le linee mais on del joue pour essayer centrocampo e d'enlever della les difesa. espaces entre les Perché? lignes, que ce soit au Perché milieu è de vero terrain che ou en qualche défense. cosa in più Pourquoi?